UPhangindawo wayekhe wanguNobuhle wayekhe wanguMiss KwaNonqaba. Usapho lwakhe luthi ebebathanda abantwana bakhe abathathu enamaphupha amakhulu ngabo. Ebesithi mama ndizanintingisa nikhe nibhabhe sinise naphesheya notata sihleke ke loo nto leyo. Ebengumntu oneminqweno emininji, ebenemibono. Emva kokungcikivwa iminyaka emininzi waba nesibindi sokulala isoka lakhe. Wafumana umsebenzi omtsha waba nokuzimela geqi. Kuyo yonke loo nto uzamile waphuma nakule relationship le ebekuyo nalo mfana ngoba ibingumfana onobundlobongela kakhulu. So kwenzekile nyhani waphuma and bengasahlali nalapha eMossel Bay and ndayibona ilithuba elihle eluba makasuke kwalapha eMossel Bay apho bekhona ehlala eNaisna. Lo besakuba lisoka lakhe umrhwebeshe ekhayeni lakhe eMqhatha. Ufike wamhlasela, wamhlaba, emxabelana ngezembe emva koko elisoka labalekela eKapa. Isikrazule kakhulu. Yeyona nto ke endiyibonayo into yokokuba iyasibulala. Kulindeleke ukuba umlondolozi Ntangulelo ominyaka iyi-34 ngumrhanelwa afake isicelo sebheyile kwiveki ezayo. Uphangindawo uza kubekwa kobandayo kuLwesibini weveki ezayo. Makaphumle ngoxolo.